Hello, hello, nan dam ṭha hna maw? April ni 13 zinglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzing kan ruah ding pawl he aa Falam an lak hnu mipi awka le aa i soiselnak bia a tammi he kan ngol a hau timi kha tuzing a vun langhter chih lai. Pahnihnak ah CC le ZRA an dirhmun zeidah a lawh? Ni zeizat tiang kha dah kahdohnak an ngei i atutan tah zeidah an na timtuah ning si? Kahdohnak hin pehzulh na tim maw timi pawl zong kha vun langhter chih lai. A pathumnak ah KIA le SNA karlak ah kahdohnak a chuak i SNA hriamtlai panga an thi kong ka van langhter chih lai a tanglei ah. SNA cu zei bantuk phu dah an si timi zong kha ka langhter lai. Cun palinak ah CDF Matu Brigade 1 cu Chinram le Chin miphun aiawhtu CDF Matupi ah an thlen cang kong cathanh an chuah. CDF Matupi Brigade 1 cu Chin Brotherhood atu Rakhine AA sal a simi Rakhine AA kuttang rianṭuan zungzalmi hi an si. Cun a panganak ah cun kum 14 ngakchia le a nu thattu Mandalay PDF ralkap pakhat cu an tlaih i chekhlatnak an tuah lio timi kha thawngpang kan theih. Mah kong hin ke pehtlai a tanglei ah langhter chih khawh kan van zuam te lai. Cun a pa ruknak ah Mongyin khuapi ah tluk zawtnak ngeimi nu tlaihhremtu pawl cu bia an khiahpiak cang hna timi kha kan langhter lai. Zei bantuk tlaihhremnak dah a cang, cu zei bantuk biakhiahnak dah an tuahpiak hna, zeitindah an cawn dan an tlunter lai timi pawl cu a tanglei ah hin ka van langhter chih te lai i atu nai ka van chimmi pawl kha point paruk ka chia i point paruk chungah khan pakhat hnu pakhat in explanation ka van tuah lai i thawngpang kha mipi sinah ka van thanh te lai. Thawngpang chung kan luh hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang ngai peng nan duh ve ahcun kan YouTube channel hin subscribe rak tuah ve u. Subscribe nan tuah ahcun nan phone ah notification lut peng lai i nifatin Laiholh tein thawngpang nan theih khawh peng ve lai. Thawngpang theih a duhmi le politics a uarmi si nan si ah siseh, Chinram le Chin miphun a dawmi le nan ralkap hna thawngpang theih a duhmi nan si ahcun ka kan YouTube channel hi subscribe tuah law thawngpang kan chimmi nan theih khawh peng ve lai timi kha biahmai ṭhi phun in tuzing zong van chim ṭhan ka duhmi a si. Okay, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai ti. Atu lio ah Falam an lak a ṭha tuk, kan lawmpi tuk. Ralkap thazaang zong a si ko. Mipi tangka thawhthawng le mipi thazaang zong a si. Nain mah vialte nakin teinak petu hna cu Pathian a si. Pathian nih teinak a pekmi hna porhlawtnak in hruaitu tampi le CB supporter porhlawtnak in nan hmang. Teinak an hmumi le teinak nan hmumi hi pawngkam innpa hnahnawhnak le zawmtaihnak le thangchiatnak le soiselnak ah nan hmang. A ṭha lo. Pathian nih a duh lo. Pathian nih a duh lo tiah cun dih ko. Pathian nih a duh lo i a lam, lam an phihpiak, a phihpiak ṭhan hna ahcun zei bantuk thil dah cang lai timi nan hngal lo. Cucaah tutan Falam nan lakmi kong he pehtlai in Pathian nih teinak kan pekmi si, a kan bawmmi si tiin Pathian tu khi thangṭhat in Pathian tu khi cawisan ding si. A cu si loin Donald Trump, hruaitu cheukhat nih Donald Trump an tahchunh cu a ṭha lo. CNDF sinah seh cu Chin Brotherhood kan ti la maw anmah kut ke in sakhan a lakmi ngai zong cu um cu um bal lo tikah a voikhatnak Falam khuapi an van lak ve tikah an maw lo i porhlawt awk an si ko. Cun tahchunhnak ah teinak hmu bal lomi kan ti la maw cun sakhan khua pakhat a la bal lomi nih van lak van lak ahcun a sunglawi tuk ve. A sunglawi tuk ko nain kan bia kan thinlung tuk ah khin chia kha a ṭha. Pawngkam soiselnak le dokalhnak, Chinland Council ralkap dokalhnak le soiselnak hei ti phun in bia chimmi hruaitu le Facebook timeline ah catial hmangmi hruaitu tampi kan um. Kan ralring a hau, fimkhur hna usih. Mi kan nekmi le mi kan dohmi cu kanmah cungah tlung ṭhan peng. Tim ka chim ka van duh e. A tak ti ko ahcun Pathian cu hei chia usih law Falam thazaang hi mipi le AA a si. Nanmah Falam Falam operation a kalpitu lila nih statement an chuah. Training a kan petu, hriamnam a kan petu, zeipoah a kan dirkamtu le a kan bawmtu cu AA nan si. Nanmah he pehzulh in rian kan ṭuanṭi lai timi cathanh a chuahtu kha CB thotho an si. Chim duhmi cu tutan Falam laknak siseh, Mindat, Kanpalet a dangdang Matupi, Rakhan AA thazaang lawngte si caah Thil sining hi mipi nih an theih tuk ko nain kan hmurka tu hi sum a ṭha. Falam an lakmi ah kan lawmpi hna, kan mawhchiat hna lo, kan do hna lo, kan fua hna lo. An lak khawhmi a ṭha tuk. Asinain an lakmi kha mipi, mipi donak an hmanmi kha a ṭha lo timi ka chim ka van duh i. Mah kong he pehtlai in Falam media cheukhat nih a hlan lio Chinland Council hruaitu ti ko seh Chinland Council member ai telmi CNFA an si zongah party number member an si ah si hna seh a dangdang nih online chung i an rak chim ciami Falam kong he pehtlai an rak chim ciami pawl video lak ṭhan riangmang i a thar in post ṭhan i Chinland Council hruaitu neknak le donak ah an hmang. A hlei in keimah nih YouTube ah siloin page ah atu interview ti pawl GTRO hei ti Chinlone media siseh Zaurong ti pawl ah interview an rak ka tuah i bia ka rak chimmi pawl hna an lak i a thar in post ṭhan. A liam ciami a thar in post ṭhan. Mah nih kha zeidah sawh duh, zei bantuk thinlung dah an ngeih? Zuamcawhnak thinlung kan ngeih, na kan ngeih. Chinland Council ka ṭan tu tinak si lo, thil sining ka langhter bia a si. Zuamcawhnak lungthin, nekdeinak, zomtaihnak lungthin an ngei. A tak ti ko ahcun teinak hi ahohmanh nih kan hmu rih lo. Tak ti ko ahcun Chinram ah hodah cozah taktak a si lai timi kan hngal lo. CB zong tahchunhnak ah AA he nan i pong ahcun teinak zeitluk nan va hmuh zongah Chinram cu nan uk kho lo hrimhrim. A ruang cu Chinland Council le Chin mipi zakhat ah 80 nih Rakhan AA kan Chinram ukter le hruaiter kan duh lo. Kan do ko lai. Min Aung Hlaing kan tei ahcun. A ruang zei ruang dah kan do lai? A hnu ah tolh duh lo. A ram a si lomi hmun ah um. A ne a si lomi hmun ah um. Inn neitu cu a caan a phak tikah cun a inn a kir te lai. A inn a kir tikah lawlaw seh a inn ah ummi kha inn neitu kar kir cang. Nan a ṭhial hau cang. Nan inn le nan lo, nan khua le nan ram ah nan kir hau cang timi inn neitu nih bia chim caan a phan te lai. A chim tikah Rakhan e cu a ram ah kir te lai. A kir duh lo sile a herh ning in rian ṭuan sa ko lai. Chinland Council le Chin ralkap le Chin mipi nih kan ram miphun dang ram in fir miphun dang nih fir le lak le uk kan duh lo. Kan Chin mipi Min Aung Hlaing ser le Min Aung Hlaing kuttang ah um kan duh lo i nuhrin covo kanmah tein ngeih le federal democracy kanmah tein kan ram ah ser kan duh caah nunnak pek in Min Aung Hlaing kan do i atu tiang kan kalpi. Min Aung Hlaing cozah pi hmanh kan do ngam i Rakhan AA hna cu a ṭi lai ti rak kan ruat hlah u. E chim ka van duhmi cu atu i kan porhlawtnak le zomtaihnak bia kan chimmi vialte hi a tak ko ahcun ngaihchiatnak a phurtu thil pakhat a si kho caah fimkhur i zuam hna usih. Kanmah soisel kan tawn lonak hna, nak hna le kanmah zawmtaihnak bia midang nih kan cung an chim lonak ding caah kanmah nih chim lo hi a ṭha. Dai tein kaa cip i zoh kha a ṭha, hngak kha a ṭha. Mingta cu video khi van zoh law Mingta cu a hramthawk ah a sung, a lai hrawnghrang zong a sung, a donghnak ah cu teinak a hmu thotho. Chim duhmi cu Chinram chungah atu Chin mipi zakhat ah 80 nih an dirkamhmi le an support mi le drafts government le cozah an cohlan mi cu Chinland Council a si. Chim duhmi cu khoika US siseh, Korea siseh, or Canada, Norway a dangdang ah President pakhat a tlinnak ding ah hruaitu pakhat an si khawhnak ding le cozah pakhat a kan hruaitu ding ahcun vote a hau. Vote zakhat chungah 80 zakhat chungah 60 a hmumi nih khan ram a uk i a hruai ko. Cu ve bantuk ah atu kan dirhmun in Chinmi zakhat chungah 80 nih cu Chinland Council an dirkamh i an support. Chim ka van duhmi cu a cozah a si te dingmi le Chinram ah uknak a kalpi te ding in Honda si timi cu mipi nih nan fiang ko. Nan fian ko bu in a fiang lomi hna nan um ca sala cu atutan Falam an lak ruangah CC hruaitu hna an video lakpiak in an chiatnak hei chimter. Keimah chimmi hna van lak i ka chiatnak hei chimter. Falam lak hi mipi zuamcawhnak le hruaitu zuamcawhnak nan hmanmi hi a caan phak te ahcun nanmah ngaihchiatnak tu a si lai. Cucaah nan kaa cip i dai tein Pathian sinah lawmhnak bia tu kha chim i A tang rihmi Tidim ka le do na timmi tu ah hin thazaang pe hna u law CB pawl hi ṭanpi ko hna u. Soiselnak ah hmang hlah u law donak ah hmang hlah u timi kha chim ka van duh. Nan thlachuah lam a pit sual lai i nan innka a pit a khar sual lai timi ka tuzian chim si ka van duh i thil sining tampi ka zoh rih lai. Asinain mah bantuk bia tete um peng ahcun a herh ning bia ka chim ve te lai timi kha Falam lak kong he pehtlai mipi sinah chim ka van duh. Ahoma private in kan tim hna nan um lo. Nan dihlak zong kan ti hna lo. Mah bantuk bia chim a hmangmi le lungthin ṭhalo ngeimi pawl kha CB supporter le AA supporter le CB hruaitu cheukhat online chungah catial hmangmi pawl kha kan ti duhmi hna a si. Kei cu piat piat tatta in bia ka chim tawn in ka phuan tawn bantukin ṭih zong ka nei fawn lo. Kan ralkap hna mah nunnak a liam an a hliam. Chim ka van dum cu a herh lo ahcun ṭih ka ngei ve fawn lo i piat piat tatta in ka chimmi ka si timi kha nang ka theithiam piak lai. Tuzing ah ka, ka van nawl chih hna. Ok, Falam lak kong he pehtlai in ka chim khom cu ma siseh law tu cu pahnihnak ah CC le ZRA an dirhmun zeidah a lawh ti ahcun April ni hra zanglei nazi panga in kahdohnak an tuah ṭhan i zan 12 tiang hrawng an kap timi kha Laitui lei ah thawngpang kan theih i atu lawlaw cu thawngpang thar van um lo. CC zong timhtuahnak an ngei ve tiah thawngpang kan theih. ZRA lei zong timhtuahnak an ngei ve i atu Mizoram lei zong in ṭingṭang kai ding a thar an phan ṭhan i atu hi bank Thongbeng le Thongbem le atu Hmun-dang kaa-dang ah ṭingṭang an kai cuahmah lio ah an um lio a si tiah thawngpang ka theih i CC le ZRA hi nizan tini tiang cu nizan hrawng tiang cu thawngpang thar cu a um lo. Hi ralhlan ah kahdohnak hin kam hnih kal ah um ṭheo lai i buaibainak he van um ṭhan te lai tiah ka ruah ko. Tutan cu ka zumhnak ah CC le zong nih ZRA hi a herh ning in an do ve cang lai, an kap cang lai ti ka ruah ṭheo, ka ruah ve. Zei si poah ZRA do a herh ko. Zeiruangah tiah cun Pyisawṭhi Min Aung Hlaing Pyisawṭhi an si, Min Aung Hlaing ralkap an si, Min Aung Hlaing, Min Aung Hlaing a dirkamtu le backup tu an si caah khan kan do hrimhrim a hau. Chaklei Chinram lawng a si lo, thlanglei uh, thlanglei Kachin ram ah, Karen, Karen ram ah siseh, Rakhine ram ah siseh, hmun tangka dang ah uh, Min Aung Hlaing ṭangpi, a ṭang, a ṭang, Min Aung Hlaing a ṭanpitu, a dirkamtu, a backup tu, raldopitu cu tu ah an do thluahmah tlangcung hriamtlai nih Chinram ah ZRA an doh ruangah mualpho ter Chinland Council do le soisel kha a ngol zong ngol hna usih. Tutan cu ZRA zong an fak cang lai, an fak tikah Chinland Council ram chiat thlang an tim zong kha ZRA le CC dirhmun kong he pehtlai tuzing tlawmpal mipi sinah chimchih ka van duhmi a si. A pathumnak ah atu nai ka van chim bantuk in SNA le KIA karlak kahdohnak a chuak. SA, SNA hi ZRA bantuk an si ve. Thlanglei KIA he a domi hna le a kapmi hna hi Chinram ah Chinland Council ah a kapmi ZRA phu bantuk an si. Min Aung Hlaing Pyisawṭhi an si. Min Aung Hlaing a dirkamtu le a backup tu le raldopitu an si ve. Thlanglei Korean ram, Kachin ram ti pawl ah mah bantuk phu tete ZRA bantuk phu tete pawl tlangcung hriamtlai an do tiah mipi an ka an cip an hawl lo. A ruang cu Min Aung Hlaing ṭanpi a ṭanpitu an si, a dopitu an si, a backup tu an si timi an theih caah an hawl lo. Kan nih Chinram ah cun Chinland Council kan fuat ruangah CNFA, CC ralkap CDF kan fuat ruangah ZRA a ṭanmi tete tampi kan um. Ṭha tein khua ruat tung law thil sining hlat tung timi ka chim ka van duh i. Okay, a tanglei ka van langhter lai. KIA, KIA le SN, SNA karlak kahdohnak zei ruangah dah chuah? Kaphnih kahdohnak ah thi le hliam kong zeidah lawh timi kha ka van langhter lai. Kachin ramkulh Indoyi hmunram Nathmun khuapi pawngah nihin April ni 11 nizan. Nizan tini ah statement an chuah cangmi si i ka van langhter manh lo caah tuzing lawng ka van langhter caah nang ka theithiam lai. Zinglei suimilam 4 hrawng ah khan Kachin ralkap KIA le sac ralkap kuttang um Shani ralkap SNA karlak ah kahdohnak a chuak i SNA hriamtlai phu lei in minung an thi kong KIA ralkap pakhat nih a chim. Sawango khua pawngah Shani ralkap SNA pawl nih rallam an sial i kaphnih karlak kahdohnak a chuak i hi a si. Shani ralkap SNA sinah hin sac ralkap pawl zong an i tel nain thazaang zeizat an si cu kan thei fiang kho rih lo. Kahdohnak ah SNA hriamtlai phu lei in minung panga an thi i hriamnam zeimawzat zong kan lak tiah KIA ralkap pakhat nih cun The 74 Media ah a chim. Maw peng Indoyi hmunram Namhmun khuapi ah a luancia February thla thawk in sac ralkap Pyithosit le SNA ralkap pawl nih thazaang an chap i an cawlcangh hnu ah KIA ṭangṭi phu hna he kaphnih karlak kahdohnak a fak i tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. I ka zawn hin zeidah chim ka van duh ti ahcun SNA zong hi Min Aung Hlaing atu zat a rel bantukin Min Aung Hlaing a ṭantu a dotu an si i KIA nih atu an phawm ve hna. I hmun kip ka kip ah KIA si hna seh, AA si hna seh, KNDF si hna seh, cun TNLA, MNDAA pawl zong nih Min Aung Hlaing a ṭangmi hriamtlai phu Min Aung Hlaing a dirkamtu mipi ralkap ka si a ti ko buin Min Aung Hlaing ṭantu pawl tampi an do cuahmah ve ko hna. Kanmah chaklei Laitlang le Chinram le Tidim peng lawng ah cangmi si lo. Hmun kip ka kip ah cangmi thil a si. E ka zawn chim ka van duhmi cu hmun dang ka dang zongah an domi tlangcung hriamtlai nih an domi hna le an kahmi hna si caah ZRA nih Min Aung Hlaing an ṭanpi ruangah CC he nih he an kapmi kongah ṭanpi le dirkamh zong kha ngol hna usih law thil sining tu kha ṭha tein ruat hna usih hlat hna usih. Chinland Council fuat ruang le dodu ruangah ZRA ṭan le ZRA ṭhatnak a chimter zong kha ngol hna usih timi kha tuzing ah van chim chih ka duh. Palinak ka lut lai. CDF Matupi Brigade 1 cu Chinram le Chin miphun aiawhtu CDF Matupi ah an thleng cang kong cathanh an chuah. CDF Matupi Brigade 1 hi Chin Brotherhood chung an si tu Rakhan AA sal Rakhan AA he rianṭuanṭi le Chin mipi harnak kan pe cu mi kan Chinram Rakhan sinah zuar cu mi an si. A tanglei thawngzam cheukhat nih an langhter ning in ka van chim ṭhan lai. Chinram Matupi peng ah hrambunh in Paoh dothlennak ah a cawlcang cuahmahmi Chin Brotherhood chungtel Chinland Defence Force Matupi Brigade 1 cu Chin miphun le Chinram aiawhtu Chin Defence Force Matupi CDF Matupi ah an thlen cang kong CDF Matupi an dir, an dir kum nga tlinnak camtuak nizan April ni 10 cathanh an chuah. An van pe chapmi CB chungtel a simi CDF Matupi kan dir, kan dir kum li tlinnak camtuak ahhin harnak phunkip tuar buin kan ralkap hna nih nan i zuamnak, nan i pechannak, nan i pechannak ṭanṭi phu hna le mipi nih na kan dirkamnak thawngin teinak he kan dir khawh caah kan lunglawmhnak kan langhter. Ka zawn te ah tangka van rel chap hlan ah mipi nih na kan dirkam timi kha mipi si loin zakhat chungah 20 hrawng nih an dirpi mi hna an si. CDF Matupi Brigade 1 hi Chinland Council ah Matupi Brigade 1 ah Matupi Brigade 1 si lo i a dang Chinland Council ah telmi ralkap phu hriamtlai phu he Chin mipi zakhat ah 80 nih an support mi le an dirkamh mi hna a si. Brigade 1 nih Chin mipi nih na kan dirpi mi Chin mipi mipi timi cu dihlak khi ti duhdang si mipi si loin cheukhat 100% ah 80 20% zakhat ah 20 hrawng nan dirpi mi hna kha Chin mipi an ti ka zawn te an cathanh ah khan palnak si maw ka van pe chap lai. 2025 April ni hnih ni thum ah tuahmi Brigade tonphumnak i biachahnak ning in CDF Brigade Matupi Brigade 1 cu Chinram le Chin miphun aiawhtu Chin Defence Force Matupi CDF Matupi tiin an min kan thlen cang. Brigadier hruaimi phunglam in Chief of Staff, Military Commander, Chief Strategist le Battalion Commander hna nih an sermi ṭhithruainak thar in thlen a si cang tiah an langhter. Ka zawn te van langhter chih ka duhmi cu Chin mipi aiaw, Chin mipi hriamtlai phu min in kan thlen timi kha an langhter. Asinain Chin mipi aiawhtu le Chin mipi hriamtlai phu an si lo. Ni cu Chinram chung pengtlang paruk chungah aa telmi an si. Pengtlang paruk chungah cu CB phoi khi an si i atu Matupi, Mindat, Kanpalet, cun Falam, Tidim le Mara chungah phuruk chungah aa telmi an si i phu Chinland Council ah hin phu 18 a tlawm bia an i tel i annih sin hin phuruk an i tel. I Chinmi aiawh Chin mipi hriamtlai phu tiin min kan thlen an timi zawn te khan palh. Chin mipi hriamtlai phu an si lo ni cu pengtlang hriamtlai phu le Rakhan AA ca lam a sial piakmi Rakhan AA ca rian a ṭuan cuahmah mi an si timi kha van langhter chih ka duhmi an si. Chin mipi aiawh an si lo timi kha ka van langhter chih duh. A tanglei ka an, an ṭialmi ka van pe chap rih lai. Cu pinah Matupi Revolutionary Organization MRO cu CDF Matupi ralkap vialte an i telnak Tawmphumnak ah zapi hnatlaknak in Revolutionary Organization kan fehter cang tiah CDF Matupi nih an chimter. Ka zawn te ah van langhter ṭhanmi an palmi Chin mipi hriamtlai phu an i telnak tiah khan an palh. Chin mi Matupi ah khin phoi nga hrawng an um i phoi nga chungah phoi hnih lawng CB an i tel i mah phoi hnih ah khin CB aa telmi hna khi Dirkamtu minung zakhat chungah 20 lawng an si fawn i 80% cu Chinland Council an i tel. Ka zawn cu thanchuahmi kha an palh. Chin mipi an tindatnak zong ah khan CB phu nga te lawng nih khan an telpimi hna a si maw? Ka van pe chap dah kam a tanglei an van ṭial ka van pe chap rih lai. Pau dothlennak kum li chung ah hin CDF Matupi Brigade 20 ralkap 22 22 nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung 22 nih hliam hliamhma an tuar. CDF Matupi cu kum li chung Chinram hmunkip kahdohnak ah kan i tel i Chin Brotherhood le ṭangṭi phu hna he Matupi khuapi cu a liamcia 2024 June 2009 ni ah khan tlamtling tein kan ra lak. Okay, ka zawn te ah Chin Brotherhood nih Matupi kan ra lak an timi zawn te ah hin an pal hoi. Matupi in Chin Brotherhood nih an lakmi si loin Matupi cu Rakhan AA nih an lakmi a si. Matupi an lak lio video an langhtermi zong kha na hmu ko lai. Rakhan AA lawng an lang i kanmah nih Matupi kan lakmi si tiin Rakhan AA nih an langhter mi kha na hmu ko lai. Chim ka van duhmi cu an cathanh chuahmi an palmi tam tuk a um. Li mipi sin an chimmi tampi a um. Matupi cu Chin Brotherhood lak bantuk in an chim. Chin Brotherhood lak si lo AA nih an lakmi si timi kha chimchih ka van duh. An pehchapmi sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh ding le mipi nih luatnak an hmuh khawhnak nakding ah pehzulh in kahdohnak kan i tel lai i Matupi sersiamnak, Chinram sersiamnak le ramkomh sersiamnak caah pehzulh in aa tel ding zong kan si caah mipi nih pehzulh in a kan dirkamnak lai kan i nawl hna tiah Chin Defense Force Matupi nih an thanmi ahcun an langhter. Ka zawn ah A van langhter Chin Chinram ah Min Aung Hlaing a hram in bawmh ding in tiah an langhtermi ah khan Min Aung Hlaing lawng si loin Chinland Council ralkap an lam an phi i tu hi do ding ah timhtuahnak zong an ngei timi kha thawngpang kan theih. Cu hlan zong ra do CB kut le AA AA nih CB kut CB hmang in CC ralkap nunnak tampi a liam cang nan theih. CC ralkap lawng si loin mipi nunnak a liammi le inn le lo drone nih an thlakmi le biakinn drone nih an thlak i kan biakinn mi Khrihfa biakinn an kan hrawh piakmi zong kha tampi a um ti kha nan theih. I a hram i bong ding in tiin mi Aung Hlan kong lawng chimmi kha si loin Chinland Council pi zong hi a do pengmi an si timi zong ka van langhter chih ka duh. An cathanh chuahmi he van zoh ung law ṭha tein nanmah zong nih ka bia kha nan ngai ko lai. Panga tlawmbik an palh. A ruang cu lih aa tel timi kha chim ka van duh. Panganak kan lut hna lai. Kum 14 ngakchia le a nu thattu Mandalay PDF ralkap pakhat cu an tlaih i chekhlatnak an tuah lio a si. A tanglei ah a van langhter ning ka van pe lai i Mandalay ramṭhen Singu peng Kantong khua ah kum 14 ngakchia pakhat le a nu cu Mandalay PDF MDF PDF MDF PDF hna an um ve. MDF MDF he Chinram ah sual bak mi tu ah Damia Rakhan ASL a ṭuanmi kha an si. A min ai khat. MDF PDF in ralkap Shuake nih meithal in a kah hna caah minung pakhat cu makhat te ah a nunnak a liam i a dang pakhat cu a nainak sizung ah an kalpi. Hruaitu an nu zong hringtu an nu zong thinphang thlalau in a um caah a lungtur a din i a nunnak a liam tiah Mandalay tualchung thonglatnak hrampi nih nihin April ni 10 ah an chim. A luancia March ni 30 zan suimilam 11 hrawng ah Kantawng khua Hsioh Kankaw sang ah khuasami nu Thidar sang kum 28 le a naupa Hlang Wei Ling kum 14 cu Mandalay PDF ralkap a simi Shoke nih meithal in a kah hna caah Pa Hlang Wei Li cu hmaikhat te ah a nunnak a liam i a unu Thidar sang cu a phelei a ke ah hliamhma a tuar caah Zurai in sizung ah an kalpi. Hringtu a nu simi Daw Khin Myoko zong thinphang thlalau in a um ruangah a lungtuar a din i a hmun ah nunnak a liam ve tiah theih a si. A van pechanmi. Hin kong he pehtlai in Mandalay PDF in chimnak nawlngeitu a simi Osmond nih cun Kantong khua ah tualchung mi hna a thattu Mandalay PDF ralkap Soke cu kan tlaih i kan hren. A dik ning tein thil sining a chuah khawhnak dingah Siangngaw peng mipi hruaitu committee he i bawm in chekhlatnak kan tuah cuahmah lio a si. Cu pinah a dang phu chung i upa cheukhat zong kan sawm chin hna i chekhlatnak kan tuah dih hnu ah dikthliar in kan than te lai tiah BVZ Post ah a chim. Le a tang ah ka van lan ṭhan lai ah an van ṭial ning tein NUG cozah hruainak tang i a ummi Sengu peng mipi ralkap Phakapha i ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun Mandalay PDF ralkap Soke i hi meithal in a kami unau hna he hin a neihniam ngaimi hawikom an si hna. PDF a luh hlan tein hawikom neihniam an si hna. Atu hi meithal kah a tongmi Thindal sang he a upa zong rithaisii ruangah Mandalay PDF nih Thawng kan thlak. Hin thil a caan hlan zongah tangka kongah a bia an i el i PDF ralkap Soke nih meithal in a rak thihphai bal cang hna. Cu pinah unau hna an kah hna hlan ah March ni 30 zan suimilam 10:40 tluk zongah khan Kanthong khua mipi ralkap Phakapha le Phayapha zungah PDF ralkap Soke nih meithal vuili a puah i kutcheh bawm he nanmah Pakapha pawl hi mi zeidah nan si tiah a rat thihphai hna. Atu hin thil sining a fiang khawhnak hna chekhlatnak kan tuah cuahmah lio a si tiah an chim ve. A luancia 2024 July ni 17 ah khan Mandalay ramṭhen Sengu peng cu Mandalay PDF le ṭangṭi phu nih an ningpi in an lak i atu cu mipi ukhruainak ah an kalpi cuahmah lio a si ti kha theih a si. Cathanh an chuahmi kong he pehtlai mah hin Kawlram lei a cangmi a si nain zeiruang dah mah thawngpang ka van rel chih ka van mipi sinah ka thanh chih ti ahcun thlanglei PDF le thlanglei Kawlram i mipi ralkap lawng an si lo. Chinram ah mipi ralkap zong atu lio ah mipi ṭhiphuai le thinphanter le vuak a hmangmi tete hna kan um ve timi thawngpang kan theih. Mah bantuk hi ngol hna usih. Kan ral mi aung hlan tu ṭha te do hna usih law mah bantuk thil tete a caan a caan a caan ah cu a caan awk cu a si ko. Nain power kan hman dan le power kan hman dan siseh mipi kan ukhruai dan hin kan over deuh tlawmpal cu. Kan ralkap hna kan ukhruai hna ning le order kan pek hna ning le rian kan fialnak ning zong kan order zei ka ti lai kan ning hal deuh. Official ralkap zong kan si rih lo. Federal democracy kan hmu rih lo. Dothlennak kalpi cuahmah mi kan si. Teinak zong kan hmu rih lo i zei si poah ah kan ralkap hna zong he taktak ko ahcun bo khat bo hnih an si lo hmanh ah sen an nei le nei lo sen an nei nei lo zongah nanmah bantuk tein do dothlennak aa telmi le nunnak pakhat he ral do ding ah rami an si. Kanmah le kanmah i duh kan hau. Nem tein kan i chawt a hau. Kanmah le kanmah kan i dirkamh a hau i thazaang pek kan thiam a hau. Cheukhat cu ralkap na si lo maw ti phun i a sang deuhmi nih a niam deuhmi, rian a ngeimi nih rian a ngei lomi pawl van i saw le duhpaoh rian fial, ihnak tuahter, rawl i pekter bang i thil dang te a hmangmi tete tampi kan um. Mah bantuk zong kha kan dothlennak hi um hlah sehlaw hmunkhat te rian ṭuanṭi hna usih. Mipi harnak pek zong hi a zatawk um i a caan ahcun mipi zong an palnak um ahcun a herh ning in tawlrel ding si ko. Asinain meithal ṭhi meithal puah le meithal ṭhi phuai hi ti pawl meithal kuan le meithal kha mipi nih meuhlan donak ah an pekmi hna a si. Kan mipi ṭhi phuainak le thinphanternak ca le thanak ah si lo timi zong kha von chim chih ka duhmi a si. Okay, a donghnak paruknak kan lut hna lai. Monywa khuapi ah tluk zawtnak ngeimi nu tlaihhrem pawl cu bia an khiahpiak cang hna tiah thawngpang kan theih. A tanglei an van ṭial ning ka van langhter lai. Kachin ramkulh Monywa khuapi ah tluk zawtnak a ngeimi kum 18 nu a tlaihhremtu pa pathum le tlaihhrem ding in mi a bawmtu minung pakhat Tiin an dihlak minung pali cu bia an khiahpiak cang hna kong tualchung mi hna sinin theih a si. Myoyang khuapi cu biaceihzung nih chathlatnak voi tampi an tuah hna hnuah April niriat zanlei suimilam 3 le cheu tluk ah khan Myoyang khuapi um thonginn chung congtu ah bia an khiahpiak chungtu ah bia an khiahpiak cang hna tiah biaceihzung he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Myoyang khuapi um biaceihzung nih biakhiahnak tuah loin thonginn chungtu ah biakhiahnak an tuahpiak hna. Cu hlan ah khan cun thonginn in biaceihzung ah an kalpi lengmang hna. April ni riat chun suimilam 12 tluk ah khan zung ah an kalpi hna i cu hnu zanlei suimilam 3 tluk ah thonginn ah an kirpi ṭhan hna hnu ah biakhiahnak an tuahpiak hna tiah biaceihzung he naihniam in a ummi pakhat nih cun The 74 Media ah a chim. Tluk zawtnak a ngeimi kum 18 nu tlaihhremtu cu Ungkaw Myo Lwin kum 65, U Myo Hlan Thet kum 40 le U Bo Ye kum 60 an si i Penal Code 376 ning in thong kum 20 chung cio tlak ding in bia an khiahpiak hna. Cu pinah tlaihhrem ding in mi a bawmchantu U Zaw Min Htwet zong kum 10 chung thongtlak ding in bia an khiahpiak ve tiah theih a si. Moyeng khuapi Aukhin sang ah khuasami tluk zawtnak ngeimi kum 18 nu cu anmah sang mi hna nih mi hna a simi pa pathum nih changreu le tangka in an lemsoi i an tlaihhrem lengmang ruangah a liamcia kum 2024 June 20 ah khan chungkhar hna nih an tlaih i Myowen khuapi um palek sakhan ah report an tuah. Palek sakhan nih thlahra tluk a rauh hnu ah 2025 April ni riat ah khan atu bantukin bia an khiahpiakmi hna a si tiah theih a si. Eka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun mah thawngpang tu ka van relmi a liamcia si cang ko nain a hnu lawngah kha thawngpang ṭial a si caah theih a si caah a thar in kan van langhtermi a si. E ka zawn te van chim ka duhmi cu atu lio mah bantuk tlaihhrem timi le thahnawn tim tete hi thlanglei Kawlram lawng ah cangmi si lo kan Kawlram lawng ah cang lo cangmi si lo i ralzam tampi kan umnak hmunhma ah cang thluahmah mi a si. E zei si paoh ah kan fale mah bantuk thil tete an ton ve lonak hna le an ton hnu ah nulepa nih mitthli va thlak i palek sinah va ṭan hei ti pawl a um lonak hna ah nak caah kan fale cawnpiak zia thiam i zohkhan zia thiam hna usih timi chim ka van duh. Nan theih bantukin Mizoram zongah ka van chim peng tlaihhrem a tongmi ngakchia kum tling lo tampi an um. Tha a tongmi ngakchia kum tling lo tampi an um. Zei bantuk zei ruang dah mah tu thil hna caan nu le pa fimkhur lo ruang a si taktak ko ahcun. Duhnak poah nan kalter hna. An miphun dang ram miphun dang he hna nan kawmter hna miphun dang pa na tlangval nan ngeiter hna nan veiter hna tikah a donghnak an tonmi cu amah mualphonak, chungkhar mualphonak, chungkhar mitthli tlaknak, fale mitthli tlaknak le future tha piak kha si. I zei si poah ah mah bantuk thil tete kan fale cung tlung ve hlah seh ti kan duh ahcun fimkhur hna usih law kan fale zong a zohkhan zia thiam hna usih timi kha tuzing ah chimchih ka van duhmi a si i tuzing ah thong kan than khomi le kan ruah khomi cu mah vial siseh law tuchun ah thawngpang thar tete a ummi a um ahcun mipi sinah than khawh le langhter khawh zong kan van i zuam ṭhan te lai tim zong kha chimchih ka van duh. Tutiang ka thawngpang chimnak ah thazaang ka petu le ka dirkamtu nan dihlak cung lawmhnak tampi ka ngei. Laiholh kai harh. Nan theih bantukin ka holh tu ka soisel lo, ka soisel tete zong cu nan um pah. Ka holh tu soisel loin zeitindah a bia chimmi kan ngaih khawh lai i kan fian khawh lai timi tu kha rak i zuam u law. Thawngpang tete nifatin kan thanmi ngaih sawsawh ngei loin mah thawngpang ka ngeihmi chungah hin kan ralkap hna kong a chimmi ah siseh, thazaang zeitindah kan ralkap hna pek an hau, zeitindah kan ralkap hna dirkamh an hau timi ti zong kha ruat hna u sih law. Cun thil ṭhalo a cangmi tete kong he pehtlai in mah zawn te hin kan chungkhar a cang ve sual hna maw, kan ram ah le kan umnak hmunhma ah cang ve sual hna maw, zeitluk in dah chungkhar kan fimkhur a hau i zeitluk in dah kan fale kan dirkamh hna a hau ti lawng si loin kan ram le kan miphun kan mual a pho lonak dingah le nu le pa kan mual a pho lonak dingah zeitluk in dah kan fimkhur a hau i pakhat le pakhat kan zohkhan a herh. Kan umnak hmunhma in zeitluk in dah him lo i a safety lo, kan umnak hmunhma zei bantuk thil dah cang timi kha pawngkam thil a cangmi kha thlir zia thiam hna usih law. ralring zia zong thiam hna usih timi kha tuzing ah chimchih ka duhmi a si. Ok, tuchun tuzing kan ruah khomi cu mah vial siseh law zanglei tu thawngpang thar um si le ruat ṭhan kho kan zuam te hna lai. Kan YouTube channel subscribe tuar lomi nan um ahcun subscribe tuah ding ka van sawm hna. God bless you all up here. Have lovely days.